KARDOM pini KARBI ANGLONG TV9 news kelang aradona phansimi KARDOM pi pajir poniklo pini birtatan bang nilimen sami mirdan phangchukpi tangtenon birtan konpen arjupon itha APS la zero sergeant behind nang ma handbrake long liti handbrake long liti soar loจะกองปังตั้งนางมาsoar loจะกองปังตั้งนางมา Jem Hansi APHLC asong pen diffuser long don along APHLC committee ke sengdam APHLC asong Jem Hansi aruki KARBI ANGLONG arat akarbi R244A la pen handbrake akimang pachunwek jipusi non ahok APHLC asong mahang patheklo la pen rada phan pachobai pachokai pen lo ke hengno la siwang non KARBI ke kido anta lilitum APHLC asong ke nili Jem Hansi ke rada phan pachobai be la sinili inut vet leki un akam ke kali wang non che song rapet lo nang handbrake hang rapet lo nang pu Jem Hansi APHLC asong mai phu pen lam thipang dakhon nang pon ko dok pon la lo bon ko ri te me rong aso te i du koi po ma ba sa bok na ding an nai di kang bu ki li bang se mang hu mang ram pu mang hu son tong tap tong plu son en na Kalau dia boleh. Ada ini sana. Political party pen senglok, altum song trok si bang Jepang rum si. Alang litum, ilitum pandang pangrum bolo. KARBI akhai dah so dodulo, KARBI rata dodulo ada, KARBI leader tum ada dodulo. Dodo si, alang tum APHLC. Lapana Rose Arjan pang tum handbrake apan song lo. 1960 abang so committee senglo, APHLC committee senglo. Lapan 1969 ningkan sir keba pia bangke Meghalaya phana bangke autonomous state idelo ใครละตรงนี้ก็จอร์เลียวสมาร์ลังปูโมนังจะทันล้อแต่สิอีตุ่มนอนอีพรังกี่บางจีนี่ซูปีนี่ซูโปนังลิตุ่มอัสมาร์กระโดกกะเวอพาร์มันสิตุ่มนอนจิงรูมลุแต่สิละซูกะจิงรูมเกจิงรูมเรดเด็ดจิงรูมหนักเด็ดนังจีจิงรูมanak perang ke nilitum sutami alang nilitum han koin sami nilitum han ahok atwar pe nang japon pulon nilitum han nang thano sami non apian ke nilitum han sami tawar ding son nang ukang ko system lo nilitum bang ke manghu mangrama son si wo manghu son si dam tadam pu son Pini nalitum ladak APHLC atum nalitum along kewang alang litum akimang alang litum along nalitum cidondun ikloma Pini kewang atum along ke nilitum na ahok pet siningat lo meci don iklo nilitum mane ahok pet handbrake sinang pu nilitum ta ninji thelo no nang limen cethan ikima nilimen ke pulina terang pi no ladak arong bangka arong nen ke rong piaro dalam jantung piaro agang bramen ke Nambrang deuri rong pi Monopol, ang si munir dan han kita pun thea pon ni dita. Nanti खेती का खालो नोने जांग के नीचे ni panang ko laso. Ini tu nista me channel dona ni apian nista me ni nista me nak song nun ko नीचे thela. Thank you. ini Dengan ke gini ni lupa lam. Mana ahok pet handbrake nang pok. Ili tu membangga la pon si ke claim nang pon non MLA election nang lebap Franco. Ili tu molong BJP tu mda wangji. itu ning aklong pensi di chok jam je pin te itu ning je thip lo tang te ke kem tai tum je song dun pamelo na non ke bang jia a meeting conduct tong biku lo ne kunna lo ne itu masar tum ken president secretary tum bang itu penati mahasau dam de te ha west na tu si ar om dam fluk li po jo onang ki hang lok lo Dai synchro hempen barjui non tuan tai hem ka chilile dat aputhak ahematum theklong bang alingta nang birta thapu ahematum ka chon ripon dokmoka police station ke parlo paklong kamati bilughat merok kro arong ami karthe et kro lapen basaki lingpiatum asopo dai synchro ke damtang bhomti arni mate thereponi final cap arni ahempen barjui non tuan tai hem chilile dat ajok ahema ik adon arab lapen apia potum kamatha kisung ke dopon lasi alama putha kache pathang jia phan pura pherang kia tuma phan cho hangsi
Perang kia tum adim pale damlo lasi ahema tum pian lam the ka chipak lang pon ateng pulote ni podai singkro ki ili tuma sonra kamatha ja kom ki do upwa bang kali pusi ningje pon lasi komada tum theklong bang aling sitami areng hupa so sedera nang berta igvek tha pusi ahem tun atum pen kachuning ri pon padulo athela bangso auso ki aphuka matha ki pleng okali lasti madu amonit atum sita theklok lapen kopini pusita me areng ahupa phophedet si kemeji athia phuka matha bang aja kongka duri dokok pusi pherang kia tuma phan berta nang pachini dun lasti komada tum theklonga bang do pulote phone number 8099970509 along nang berta igvek tha pusi chuning li padopon alang litum pinang an adon arab ahem do an jirpi po do an along sitami chiridam etlo bonta daki bang we pusaide la si theklonga bang aling sita nang birta igvek tha pusi ahem atum pen batai kachuning wi padopon Likebraner kep aphong jong harti mungarong ke sengcheng arani katalon amai ke pamanpon lason si theria chikloni phaikre si arni jong harti mungarong along jong harti mungarong ningkan likebraner kep ke chok rong ke sengcheng arani katalon pon bangso amai along ongdung aluhi ka chop hapon do lason si local MEC ke hai sorbon kumar telenga lapen VDC chairperson sangpi elisteron pi lapen arnam lang pi along ke SA aro tumphan lapen local SGB anparta mojedar lapen arnam lang pi along ke CS atuma phan anparta prexam aluhi ke hapon do bangso angbong pen ongdung atum chetong dun lo lason si bangso amai along kuson pen si bangso arong arup kachukim pon ma lapen komama si bangso arong nang ke do cheng ma lapen anparta kona pen sike bang ma lahai alam ang ton pen rat ang no lam theklar dak pen agi hai ram sing timung pen than paklar pon lapen ke josemet pet pen bangso amai kibi pon jia phan klem chepa du ke ja pon lagi jong harti mung arong riso ejang ke ja pon klengdung kleng sarpo atum pen si patir pi pon lo pusi mai along mai phru pen ningje pon lapen ke mai along arnam lang PKSA aro tumak lapen mojadar lapen rongasar atum pen kosonsi non ove kimia tum ke charlie anat thuka chingthur dun thekji ma lapen raki ki rim dun atuma phanta koson pen si kapacheri dun thekji ma po alam ta chethan ponlo lapen ki rongasar atum pen kaning je pon thua tengke non ke bang janing kan lapen ningkan phokep ke chok aningkan phan sitami jisik pon thuji pusi pachini pon lapen ki alang litum ajo sitame lunkan amalin sitame paman ponji alang litum pen ongdung lunse po sitame kachop hapon pado laso ang bong pen lina tiron pia phanta chop hapon iglo angton abirta kachini pe chia phan birta lelang pon iglo nang arnam lang pi pen thoram terang report karbi anglong TV9 news Milimen crossing timu milidak jongha timu kasi ini nitum labangso nikan pikir nerkep nitum jongha timu ngorong labangso aja met bipon nitum apodai krum pen dak nikan baru kris kebrat soksi pen ini an inko rapo jo labangso nikan an lolasi ingin pikir nerkep an kicok lolasi nitum rong isi mana dadak rong asar pen cenglok dak komiti mai pu tung kong tim bang man chenglok pen ge yut man chenglok ni tung don me kar tum an pen ni tum chingwai si labang so program binang polo kasi ni tung labang so program bi pondo kasi labang so program lo ni tung kasi papon aluhi tum an tame na ketong du la pen ge don rat je pi je po na ketong dun ta do lo kasi ni tum ako sonatak timang pondo non tiwangji asimkan sitame iklem ponje pani tung kacisik pon medo lapan kemo ako adun thu jubuli kepacin di panta itu cisik pon medo kasi bilihin penan para dak yo har temu orang pini nikal pikir braner kep picok ke palon ko nolong nili ke thete nili po kaya ho jari timu ulo jari timu maga non abidalo nili nikal sok senior kep andak sido lang nili non asupo sini nili do cari pon lah sitame ovege mitum nagang thu thek pon apot nili ta suri kadom churu pon lah
si rong sar hoi pen al theke ni li ke lam the la si ken kon tok ko Arji do nangli tum labang so rong pining bang ke ningkan pli ke bra le ke chak si kharcho poni lasom jak thak ke bang ji ningkan saminal tum ke klem pon ji phan kaching vai mek do kaching vai mek do le ni li tum ningkan thok ke chok si ni tum aju bili po hisap dun tum di pon ji si kaching vai mek do la bang tang te pini berta ke lam si ington pon ikoklo domi thakme